W tym wyjątkowym, uroczystym dniu w imieniu władz miasta Wejherowa pragnę złożyć nauczycielom wejherowskich i nie tylko wejherowskich szkół i przedszkoli, a także pracownikom administracji i obsługi najserdeczniejsze podziękowania za trud, wysiłek włożony w edukację młodego pokolenia. Dziękuję wszystkim pracownikom związanym z oświatą, którzy swoją pracą oraz powołaniem kształcą i wychowują kolejne pokolenia Polaków. To właśnie młodzi ludzie, dzięki otrzymanej w szkole wiedzy, dzięki wpajaniu norm etycznych i moralnych, a także poczuciu odpowiedzialności za siebie i szeroko pojętą wspólnotę, budować będą demokratyczną, nowoczesną, otwartą na świat Polskę.